Tadi ada yang jatuh soalnya. Tadi ada yang jatuh kalau nggak dibantu security. Balik lagi. Balik lagi. Ampun. Ikut security-nya ikut deh. Security-nya ikut. Biasa dari acara ini lalu Acara pasca. Oh, acara pasca. Dari kampung kan. Biasa setelah selesai acara ajak mereka Kesini jalan. dulu. Iya. Biar enggak Biar gak bosen ya. bosan. Orang di kampung kan jarang-jarang. Iya. Momen tertentu saja. Oh, di sini ya? Gereja mana? Oh. Oh, jadi ibu yang ngajak mereka ke sini. Iya. Iya, benar. Jarang mereka keluar. Jalan-jalan. Saya bilang mau kapan lagi? Benar. Sekali-sekali. Biar mereka punya pengalaman. Biar enggak, tadi soalnya ada yang jatuh, Bu. Iya, ada yang jatuh, iya, kasihan.